Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awal kalam pambuka kato, salam jo sambah dari kampuang. Dunsanak kasadonyo, kini pajalanan kito akan manuju Pakan Rabaa, Koto Tangah Simalanggang, malalui Tabek Panjang dan Koto Baru, sarta Kapalo Koto. Salamaik manyaksikan, tarutamo untuak dunsanak kami nan barado di rantau. Alah diuleh, sayuik alah disambuang, tiok dijulua tasampai juo. Usah balamo adiak pandangi, kalimpanan mato jadinyo. Antah bilo ka lareh, buah masak di ujuang, rantiang taraso tinggi juo. Lamo jo lambek ka jatuah juo, samo disambuik jo ati suko. Batang nan tumbuah di tanah lereng, tiok nan jatuah ka parak urang. Rancak di awak urang katuju, basidakah kito dahulu. Manih di awak, kayo di urang, maso di kito bilo ka sanang. Salagi masih bausaho, Tuhan nan indak ka sio-sio. Indak ka lari gunuang dikaja. Indak ka kariang lauik ditimbo. Samo mancari kito jo badoa. Nan rasaki ka datang juo. Ikolah wajah kampuang kito. Jalannyo alah rancak, dan lah banyak pulo bangunan-bangunan baru yang barado di tapi jalan. Kito tibo di SD dan lapangan Koto Baru Simalanggang. Antah bilo ka lareh, buah masak di ujuang rantiang. Kini kito alah dakek ka Simpang Ampek, Koto Baru Simalanggang. Lamo jo lambek ka jatuah juo, samo disambuik jo ati suko. Batang nan tumbuah di tanah lereng, tiok nan jatuah ka parak urang. Bagi dunsanak nan di rantau, tantulah banyak kenangan yang ado di tampek iko. Sabanta lai, kito akan tibo di Baruah, di Jambatan Namang dan Jambatan Lubuak. Pamandangan nan lapeh di tampek iko masih samo jo maso saisuak. Indak ka lari gunuang dikaja. Indak ka kariang lauik ditimbo. Samo mancari kito jo badoa. Nan rasaki ka datang juo. Kini awak alah dakek ka Simpang Tanam Batu. Ka sabalah kanan itu adolah Jalan Kapalo Koto. Dan taruih dari jalan yang tadi, kito akan manuju Pakan Rabaa, tampek nan kito rencanakan. Dari kajauahan alah nampak kantor wali nagari Koto Tangah Simalanggang. Kantor wali nagari kito ko kini alah balenggek duo. Iko adolah Musola Al-Wusta Pakan Rabaa. Dan kini kito akan manuju Pakan Rabaa malalui sampiang pakan. Dan ikolah wajah Pakan Rabaa. Urang manggaleh lah tambah banyak. Kios-kios pun alah banyak dibuka. Dan Pakan Rabaa kito ko cukup barasiah. Dan ciek yang paralu awak ingek, bahaso apo yang dijua di Pakan Rabaa ko, haragonyo insya Allah maninggang. Salagi masih bausaho, Tuhan nan indak ka sio-sio. Indak ka lari gunuang dikaja. Indak ka kariang lauik ditimbo. Samo mancari kito jo badoa. Nan rasaki ka datang juo. Di tampek iko adolah tampek urang manjua bahan-bahan dapua dari nan basah-basah. Ado ayam segar, ikan dari berbagai jenis, dan taruih ka ujuang, kito akan basuo jo urang yang manggaleh cipuik. Masakan khas dari daerah kito. Rancak di awak urang katuju, basidakah kito dahulu. Salagi masih bausaho, Tuhan nan indak ka sio-sio. Indak ka lari gunuang dikaja. Indak ka kariang lauik ditimbo. Kini kito ka pai mancaliak tampek manjua lado, sayua-sayua, dan makanan berat, yaitu sate, tebak, pical. Ikolah kios tampek manjua lado, bawang, dan garam. Dan di sabalahnyo tampek manjua sayua-sayua, lobak, tahu, tempe, dan sejenisnyo. Lamo jo lambek ka jatuah juo, samo disambuik jo ati suko. Baiklah dunsanak, sakian dulu video kito kali ko. Mudah-mudahan dapek paubek raso taragak dunsanak nan di rantau bakeh kampuang halaman kito. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.